Үтүө күннэн күндү күөх экранын көрөөччүлэр, күндү спорт клуб биэрине көрө олороччулар. Эһиэхэ анаан Саха көрдөрөн иһитиннэрэр компания каналыгар спорт клуб биэри көрөөт, ол курдук оттон биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Олус инники көрүүлээх, онуттан биһиги инники кэскиллэрбит аныскы нэдэлэ буолар турар бу Боотур шоу, ол эбэтэр Боотурдар оонньууларын тэрийэ сылдьар Зёма представителлэрэ кэллилэр. Ол курдук бастакынан билсиннэриэхпин баҕарабын спорт комитет салайааччытын Зёма спорт клуб комитет салайааччытын Алексей Федоровы, ону таһынан бу Зёма председателин солбуйааччытын Чаҕыл Даниловы уонна тобу көртиһини тэрийсээччи Саргылана Михайлованы. Нөтө күннэн олор. Өтө Оттон бастатан туран кэпсэтиэххэйин бу Зёма туох булар? Холобур өлбөх баай киһи бу Зёма да Зёма истэрэ буола, онтон бу онор өлбөх киһи бу аат смыслын өйдөөбөт. Онтон бу тугуй Зёма холобура? Зёма диэн оттон бу туота доҕордуһу түмсүү диэн булар. Туох землячество хас улус аайы землячестволар организациялар бааллар. Ол организациялары кытта балана бииргэ маннык мероприятие күрэхтэһиин тэрийэбит. Ол оннук тэрийэми полан доҕордуһун олохтуубут. Улустаһыы иин хуох боларын курдук. Урулурукаттан. Ото бу Зёмайын осунун хас сыллаха тэриллибитэй уонна то бу хайдах осуну үлэлиигитий? Хайдах оҕолору ылаҕытый? Бу студенттары кытта хайдах кэпсэтэн ылаҕытый? Отбор хайдах буолар? Эбэтэ ким баҕалаах бу Зёма үлэлэһэр Алексей баһаалыста. Зёма то бу иккитин чалтаалаахтын үлэлиир Уопсайынан, так отбор туһунан кэпсээтэххинэ туох бастан туохха те улустарга хайылар. Бээлэрин улустарга мен туохта представитель баа буолааччылар. Олор хайылар. Бээлэригэр мен бэттин улустан киирбит оҕолору хайылар набордулар. Ким активно олохтоох оҕолор киирэллэр. Онтон биһи эмэ көрөп улахан туохха зюманя бу туохтары көрөбүт, оҕолору көрөбүт. Ким кыттарын, ким хайырын оҕолору ыҥыттаан иһэбит. Тоқолугар бу Зёма киирэн баҕалаах оҕолор эһиэхэ кэлэн испиэһик биэрэллэр. Эбэтэр хайдах мин бу Зёма киириэхпин баҕарабын, миҥи Зёма ылын диэн бээлэр кэлэн этэллэр. Хайдаа ити дьаһала. Онтон оннук ыҥырыахпытын да эһэппээбит. Онно или бээлэр баҕалаах оҕолор миҥэ ылаттыбыт. Ото бу холобура үгэс буолбут. Хас сыл аайы олус сытыы хапсыылары көрөөччү биһи күһүн бу боотурдар оонньууларыгар, онто бу хаһаҥытын тэрилэри бу күрэхтэһии, уонна бу боотурдар оонньууларыгар бу команданы кимнээх тэрийэннэр саҕалаабыттара. Осынан бу боотурдар оонньуу историяларын кыратык кэпсээр ачаҕын бээ. Ити кытыһын алтаһылаахка булана Москваҕа буллана бар саха студеннар буолан тэрийэн аҕалаабыттара. Боотурдар оонньуулара диэн онно Москваҕа туспа күрэхтэһии бар. Ол центр вуз саха студеннарын барыларын булан ыҥыртааннар үлэлииллэр, үлэлээн оннук ыҥыранна хайыылар, күрэхтэһии тэрийэллэр. Онно буолан 2009 сыллаахха бу манна Дьокуускайга баар Зёма хамаандата була тиийэн шефтаһа бар. Санкт-Петербургка, онтон Санкт-Петербургтан була Москваҕа тиийэр. Ол Москваҕа тиийэн буоллаана ол күрэхтэһиигэ тиийэн кыттыыны ылаллар. Ону үчүгэй баа күрэхтэһиэбит, анарааҥҥы буоллаана ыччаттартан була ыйыталлар, ону көҥүл ылаллар. Биһиги маннык күрэхтэһиини тэриэхпитин баарабыт, эһиэхэ конкуренция биэрээри диэбит курдук. Ону хөп хорошо я маннык добро биэрдэхтэрэй. Аны ол бастакы бу манна Дьокуускайга 2009 сыллаах тэриллибитэ туох спорткомплекс модун. Онно ол Зёма тэрийсээччилэргэ мин өйдүүрбүнэн ким Амма булана экс-председателя Стас Андреев билигин булана модунга булана туох тренеринэн үлэлиир. Оччоҕуна 2009 сыллаахтан бу маннык Боотурдар Боотур шоу диэн этэ урукку аата. Онтон был Боотур шоу диэн были Москва булана күрэхтэһиитин курдук тэҥнээбэт курдук. Оннук. Онтон буллана бу 2015 сылга буллана туох диэн Боотурдар оонньуулары хахылыыга көһөрүөххэ диэн буолбута. Отто күндү көрөөччүлэр санатын харуун билин Боотурдар оонньуулара Алексей Никифоров хомойуох иһин билин биһи кэккэбитигэр суох саҕа чаҕылхай ыччатын аатынан сырдык кэрэһинэн буолар буолла. Онон биһи кыратык Алексей Никифоров туһунан сюжеты көрүөххэйин. В основном киэһэ хойукка дылы уруок ааҕабын, хас үөрэҕи көтүппэппин. То улахан бириэмэм улахан аҥарын билигин үөрэххэ барыыбын онон дьарыкка күҥҥэ биирдэ дьарыктана сылдьабын. Сыалларым, соруктарым, кыайыыга дьулуурдарым, былааннарым тардаллар. Спорка үрдүк ситиһиилэри басылан туран саҕалаабытын хаалларбат киһи ситиһэр диэн ылын. Бастатан туран сахам омугун тустуутун хапсаҕай көрүҥэр мастарбын толоруохпун баҕарабын. Бу биир бааллым, аны икки баал наада. Аныгыскы сылтан күһүҥҥүттэн күрэхтэһиилэри барытын кэрийэммин дьарыктанаммын мастарбын хайаан да толоруом. Ага, побежали. Нөтөчү кып-кылгас үс мүнүүтэ биһи Алексей Хардык курдук чаҕылхай уолун манна эһэханаан көрдөрдүбүт. Кырдьык оттон Алексей биһи чаҕылхай уолбут этэ. Онто бу күрэхтэһии Саргыйтын боппуруоспун саҕалык маҕарабын бу күрэхтэһии бу Алексей аатынан ааттаммыта эһиэхэ бу аймахтарга хайдах санаалар киирэллэрий онуттан хайдаай уосуна Оттон Алексей доҕотторо Алексей санааннар ханыыр буоланнар кини аатынан бу күрэхтэһиини ыыппыттара дии санаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ Алексей устудьуоннар дьааран Кэбээйи улууһун представителэ этэ. Кэбээйи улууһун түмсүүтүн председателэ этэ. Оннук икки сыл үлэлээбитэ. Убайбын кытта үлэлэспитим. Бэйэтэ эмиэ Боотурдар оонньууларыгар 2009-2010 сыллаахтарга 2009-2010 11 сыллаахтарга бэйэтэ хамаанда туруоран кыттар этэ. Икки аан бастаан буоларга иккис буолбуттара, үһүс буолбуттара диэн өйдүүбүн. Онтон холобура бу Алексей тугун аатынан Боотурдар оонньуулара буолбакка бэйэтин дэриэбинэтигэр Кэбээйи Мастааҕар эмиэ сылын ахсын оҕолорго уонна ыччат уолаттарга хапсаҕай түһүлгэтэ ыытыллар. Инна холобура хайдаҕай балаһыанньа. Бу Жомалар иннеме төһө көмөлөһөтүй холобура? Былырыыҥҥыттан булана ким харгы миэхэ биллэрбитэ. Онтон мин бастаан булан тиийэн барсан булана көрбүтүм, сылдьыбытым. Быйыл булан оттон үлэлэһэр оттон туха мунньахха ыҥырбыттара. Тонну көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, оттон иһи биһи биэрибитэр эриэн кэлэҥҥит кыттыаххын сөп 42 14 39 нөмерге өссө биир санатабын 42 14 39 нөмерге эрийэн тиийин уоннаттан боппуруостаргытын биэрин биһи биэрибитигэр кыттыһын. Дьэ халқы кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Быйыл дьэ бу Жомаҕа төһө элбэх команда кэлэн кыттаары сылдьарый уоннаттан ханнык-ханнык көрүҥнэр буолары Алексей? Хас хамаанда кыттарын диэтэххэ быйыл бараларды күүтэбит активно туохтар улуустары уонна аҕыс көрүҥнээх уопсайа бэс личный первенство уонна үс туох тем булар командный первенство буолар личныйга оллаҕана туох баар тутам эргиир баар үс төгүл үс баар мас тардыыта баар балык быдьаһыта уонна өһөс торбос баар Бу личный диэн холобура мин кирен киирсэбин, мин кирен кииристэхпинэ, мин командабар очко берилэр да. Эбэтэр хайда Оттон туох миэстэлэһэр түгэҥҥэр очкону хомуйан иһэҕин эмиэ тугунан. Онтон то очколарын ааҕыллар барыта личный первенство олтаан бэйэн личный первенстводан киирэҥҥин команда туһур үрдүлүүгүн. Хаддар бэйэм эрэ кыттабын оннук маннык диэн хайаабаккын онно команда туһур барыта кыттаҕын онтон туохха командайдарга уже эти туох хомур хапсаҕай баар хапсаҕай диэн баар боростуой команда туох үс командатын үс киһи киирэр. Онно тугунан жеребиянан эми талылаанна биби кииселлер. Уонна канаттар да бар бирэһигэр. Оттон бу холобура манна мин көртөһөрбөр мин холобур бээн халаспын де. Бээн халас командата икки команда турарын сөптө. Эбэтэр хайдайды. Мин холобура бээмэр уолтубун ылан аалықпа кисиаппын сөптүнна. Онтон дигинен оннук идеяны кимде этелик. Бары там бидди команда турар хадалар. А так еще идея бар. Төмен этепин бағар музеумаларга. Икки команда турары қойып холобура. Чалқа уолтар бағар мен халан халаттары команда кимбек. Оны пула хайда чалын араһы баарарым булу. Бүтәк попи һән турарым булу. Жеген оннук үчүгэй. Оннук болан пока ким даҕаны оннук иккис команда туруорабыт да ким вопрос билин да кэлэлик миңаңа дири. Ото билиңи тургунан хас команда заявкатын берди. Тон Анысына даже куратиги пока болар. кире турар. Билин да кире тур. Пока где-то аҕыс курдук былырыын болана 11 команда кыттыбыта. Тон быйыл болана элби элбиэхтаах. Быйыл оттон бу тэрээһиммит ханнык ытыллаары турарый, ханнык спорт комплекска буоларый. Оннуттан быйылгы бу Боотурдар оонньуулара былырыҥҥыттан туох атынааҕа быйыл. Тон бу туха бэһис ноябка болана спорт комплекс модун болар. Тон быйылгы үттэ быйылгы тоттон улахан атына хо хоту күрэхтэһии боллана тетиме улаатан иһэр. Тон маннык туоҕутта көрүҥүп болана күүһүрэн да иһэр ити балык былдьаһыыта иэн интэриэһинэй көрүҥү болана дьоннор көрөн хөбүлүүллэр. Былырын былырын бу туох реклама боллана смет түгө боллана тарҕамытыгар ынырыктык көмөлөспүтэ туох телевидение эти туох Якутск порталларга барыта тахыбыттарын үксэ боллана эти кытталаргар боллана улустартан болан эдэр ыччаттар кэлэн бэйэлэр командалар кэлэн кытта били ыалдьа булла былырыҥҥыттан болана кырдьаҕастар иин кэлэр буолбуттара оны лиһин элбэх паайата ынырык үчүгэй уонна атмосферата ынырык күүстээх ынырык бэһиэлэй ынырык буллана киһи маннык көрөн ба хасырдаттан кэлэн баран киэһэ биирдэ бар бара киһи маннык аһыы да барбат Зрелищный крутые осыны. Зрелищный ота. Оттон быйыл холобура былырын кимнен бастабыттар бу крутыйга? Былырын оттон хас та төгүллэрин үһүс төгүллэрин төрдүс тубулаах туох Уус Алдан бэр хара командата. Ол иһигэр оттон күүстээх буоллаана бөҕөстөр бааллар. Туох Дыгын оонньууларын кыайыла Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа ким? Чаҕыл то билин биһи кэпсэтиибитин кылгас рекламаны тохтолуккаттан салҕыахпыт. Ото күнү көрөшөбан саатын харымыта эһи экраҥҥа спорт клуб биэрини көрөөт билин бу кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн биһи кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук ото аныскы нэдиэлэ бу ыччаттар ортолоругар олох улахан муодаҕа киирбит Боотурдар оонньуулара ыытыллаары тураллар. Онуттан биһиэхэ бүгүн ыалдьытынан буолаллар бу Боотурдар оонньууларын салайар команда. Бу күртиини салайан тэрийэр команда. Деттон чаҕыл халхы кэпсээнис былырын кимнэ бастаабыттары онуттан хадах ханнык күчтээх спортсменнар былырын кытынылбыттара? Оттон эти былырыын буоллаана бастакы место Уус Алдан кыттыылаахтара. Онно ол истэригэр буоллаана Дыгын буоллаана Дыгын оонньууларыгар кыттар бөҕөстөр бааллар. Дмитрий Попов Москва буола бастаабыта туохха былык былдьаһыытыгар буолан Евгений Алексеев тустуук улахан. Онно туохха иккис Ото мин билбин холобура былырын Любомир Николаев, бу Артем Варданян, Игорь Сапарнеев, Дмитрий Акимов, Николай Николаев курдук күүстээх бөҕөстөр бары кыттыны ылбыттара. Ити эпи буоллана бөҕөстөрүн буоллана кыттыбыттара, ити бары миэстэлэспиттэрэ үксүн. Нам улууһа буола иккис место буолбута. Ити Артем Варданяннаах, үһүс место буола Николай Николаев, Балаҕаччы Николай Николаев уонна Дьөккөн уонна Дмитрий Акимов звездный Бүлүү звездный состава. Нам звездный состава то эти Артем Варданян, Игорь Сапрынеев ол курдук. Сөп. Ото бу онно ынырык өлбөх киһи билен телевизорны көрөлөрө була, ынырык өлбөх киһи кыттын баҕарара була. Онтон бу манна тон тэрээчилэр бааларына ыйтан кэбиһиэххэ. Манна хас саастаах дьонно кытталлары үстүннэр эрэ кытталлар, эбэтэр хааччахтаннар ду манна? Эти улус буолан представительлэр буолан заявка биэрэллэр. Ол заявкалар биэрэллэригэр 16 саастан 35 сааска дылы. Эдэр ыччатка киисэр киһи буолан киирэн хайыр включительно. Холобура мен чаҕыл этэй ити хумаарым бу 35 саастаах кэнэн ыччат тиэханыгын холобура. Мен ыччат тиэханыгын. Тэбэт ыччат тиэханыгын бакачугай. Оттон саргы кыратык бу Өлөсөй туһунан кэпсээ, кини бэйэтэ хайдах уол этэй, кыратык ахтан санаан аахын сөп, уонна хотору кэминэн бу Алексей Крутита буолар турар. Манна дьэ хайдах тэрийэ сылдьаҕытый, ханна уоларый, хаһан, хайдах ыытылаары турарый? Алексей бэйэтин дойдутугар буолар, быйыл иккис сылын. Былырыын буоллаҕына табаарыстар, аймахтар. Нэһилиэк, улуус тэрийбитэ. Быйыл буоллаҕына календарный плаҥҥа киирэн республиканскай турнир буолар. Быйыл молодежь диэн киллэрдибит. 99 сыллаах төрүөхтэртэн 95-кэ дылы сэтинньи 18-19 күнүгэр Кэбээйи Мастааҕар буолар. Уонна Алексей бэйэтин ыйааһына 6-12 этэ. Бу 6-12 ыйааһыҥҥа исключение. Улахан дьоннор эмиэ киирэллэр. 6-12 килэйэ. 99 саас 99 сыллаах төрүөхтэн үөһээлэр. Састаахтар. Сөп, состав хайдах билиҥҥи туругунан хас хамаанда заявка берде, оннуттан ханнык баҕарар бу республика регионнарыттан тиийэн киирсэттэрин сөптө. Республика ханнык баҕар улуустан кэлэр. Биһиги ол мантан баралларыгар транспорт, автобус була сылдьабыт. Бары ыйталлар билигин дьэ балаһыанньаларбытын ыыппыппыт. Точно бу заявкаларын бу күннэргэ ыытыахтаахтар. Датата уларыйбат. Датата уларыйбат, аха. Так элбэх киһилээх күрэхтэһии буолуо диэн эрэннэрэбит. Былырыын спонсордарбыт үчүгэй буоланнар Алексей табаарыстара, Алексей билэр дьоннор өйөөннөр үчүгэй пристары турартаабыттара. Сөп оттон Алексей кыратык бээн эме кэпсии түс бу осынан бу изюма төһөн аарлаах эдэр киһиэхэ бээн санаҕар. Онто атын улуус оҕолорун кытта алтыһар буоллахха үчүгэй. Атын улуус оҕолорун кытта алтыспат дьоҥо да. Онто билбэтим дьоно. Бэйэм үчүгэй алтыһар буоламмын кэстэр оҕолору кытта кэстэр хайыр буоламмын үчүгэй. Онна онтон ары кыратык албастаан эттэххэ туох диэххэ сөп. Ары Ньурбалаан иһиҥҥин атын улус атын дэриэбинэ киирэн доҕотторго чайдаан аһыахха сөп Онон үчүгэй. Онто холобура бу баар элбэх баа киһи куһаҕаннык саныыр бу улуустаһыыны оҥороллор, инник тиһаналар буолар. Онтон туох тиһаныгын дьоҥҥо? Биһи улуустаһыы диэн утарабыт олох. Наоборот, барыларын холбуубут түмэбит. Биир олох норуот курдук оҥоро Это наһаа буолбата. Бары доҕордоһуулаах курдук сылдьабыт. Бүгүннүк арашылар билин онтон кыратык мини хайлайт көрүөххэйин былырыҥҥы боотурдара оонньуулара хайдах ааспытын ахтан санаан ааһыаххайын режиссербытыттан көрдөһөбүт баһаста холбугутугар. You are someone else. I am still right here. What have I become in the year? And you could have it all. My empire of dirt. I will let you down. I will make you hurt. I would keep myself. I would find a way. Дэгинни көрөөччүлэр то былырын хада куду сытыы хапсыһы ааспытын ичи кылгас биир мүнүүтэ иһигэр бардын бэйэт илэ хараххытынан көрдүгүт. Оту кыдьык ичи оройуттан туох таҕаасыбат дьиннээх ыһылаах-хаһылаах онуттан сүрдээх тыҥаһыннаах күрэхтиһи ааспыта. Билин онто биһи ичи Боотурдар оонньууларын салхыы кэпсэтэбит. Ол курдук оттон биһиэхэ билин 42 14 39 нөмерге эриэн кэлэҥҥит боппуруостаргытын бэтилиэххитин сөп. Нетон билет чаһа. Билет чаһыгар манна эриэн кэлэн биһиттэн ыйыттылар. Билет хайдаҕай төһө сума киирэн көрөххө хөбүй кассада ханна тылынары эбэтэр буор босходо чаал. Биһи киириитэ буолан күрүхтэһибит хайдах аҕаламмытын курдук бу билиҥҥэ дыл буоларын курдук буор босхо киириитэ. Онну туох билет туох хыаната суох. Босхо Босхо босхо. Мин көрөхүм бардахпа тиэн көрөхпүн сөптө. Спокойно. Оннук. Лere биһиэхэ билин бастакы спорт клуб берини көрө олороччу эрийэн тиийдигит. Үтүө киһэне. Үтүө киһэнэн спорт клуб бери эһитин оруйдуруна халыр кимне атаахытай кимнен буолаҕытай. А? Алло. Алло. Иһиллэҕит, үчүгэй баатык иһиллэр. Кимнен буолаҕытай, хантан эрэйэн тиийдигитий? Биһиги Уус-Алдантан эрэйбит. Бу Баатырдар оонньууларын биһиги көрөбүт, ону булаһан прямой эфирга көстүө дуо диэн, или туспа передача буолан тахсар дуо? Аха, хөп эрэйэн кэбигитэ махтал. Оттон бу вопрос араһа мин эппиттиирим буолуо. Прямой эфир Батыдар оонньууларыттан араһа суох буолара буолуо. Тоҕо диэтэргэ оттон онно эрдэттэн заявка наада, оннуттан улахан киэҥ элбэх киһилээх үлэ барар наада. Онтон бу Батыдар оонньууларын биһиги кэнники передача кынан оҥороммут былырыыҥҥы иллэрэ халаан курдук хаата дааны көрдөрүөхпүт диэн эрэнэрэбит. Дьэ, тун хаан миитин бэбитин вопрос ыйыта литераны бу ыйытла. Дьэ, оннуттан кэпсээн холобура быйыл ханнык биллэр көстөр спортсменны киирэ дьаллар. Заявка химме чаҕыл бэйэн көбүтүн буолуоҕа команда биэби заявка дэтта. То бүгүн болан Уус Алданнар биллэһэ дьүттэр миэхэ Евгений Алексеев болан кыттыыналар дьар. Уус Алдан командатыттан. Быйыл эмиэ Уус Алдан командата эмиэ күүстээх команда кыттаары дьар була, фавориттарга сылдьар. Нам командата эмиэ тон эмиэ кыттыылара була, ыллара була. Үксэ булан эти Нам оны Уус Алдан фавориттар билин пока билиҥҥи туругунан. А так булан өссө заявка киирэн иһэ, онно пока биллибэт ким бастыыра. Былырыын Уус Алдан буллана биир очконнан буллана тэбэн таххыбыта. Иккистээн алыхтаан бастаан албыта. Канатка кыйа. Сөбөттөн бу тирээччиттэн исеттен эме ыйтыхын баҕарабын. Бу манна түөт эр киһи кисер. Онтон тоҕо кэрэ аҥардыбыт манна эмиэ кисиэхтэрин баҕараллара буолла механалар бу кэрэ аҥардар киселлэрэ буоллар саргы бэйэтэ эмиэ кисиэ тэйэһэ. Онтон тоҕо оннугу? Тоҕо манна хаачахтаатыгытый кэрэ аҥардар? Онто туох оннук кэрэ аҥардар киселлэрэ диэн туох идея туохта киирбэтэҕинэ онно то урут урукаттан буол буотор буолан ол иһин наар эр дьонно кииселлэр чаттар. Ото инники былаан хайдаҕа чаҕа? Инник былаан оттон былырыын былаан толкуй киирэ татаан билигин даҕаны оттон кыайан хайаабакка сылдьабыт. Хайда оннук киллэриэххэ толкуйдуохха сөбүй диэн. Оттон билбэтим, көстөн иһиэ, сыл көрдөрүө буолла. Саргылаан Турбээн бу маннык кэрэ аҥардары киллэрэллэр оллар бээн улускун кэбээни көмүскүн өйдөтө тахаҥ. Көмүскээн бу. Кисе метеге. Кисе. Сөп дьэ биһин биһи биэрбитин көрө олороччу эмиэ эрийэн тиийдигит үтүө кэһэнэн спорт клуб бери. Үтүө кэһэнэн баралларын. Үтүө кэһэнэн. Бастан туран бу ыытар дьонно махтанабын бу үчүгэй боотурдары ыытаҕыт. Уонна бу Кэбээйигэ Мастаах кыракый, бөһүөлэктэрэ кыра. Онон билигин куораттан дьон бөҕөтө тиийиэҕэ, айанньыттара, спортсменнаргыт кэлиэхтэрэ. Но дьонноргутун ханнык түһэрэр? Размещение хайдах барарый? Сөп, махтал эрэйин кэлбиккэр. Онто саатын харабын бу Боотурдар оонньуулара бу аныскын нэдиэлэ буолуохтаах күрэхтэһии манна Модуҥҥа Дьокуускай куорат спорт комплекһыгар буолуоҕа. Онтон 15-16 чыһылларга 17-16 чыһылларга Өлөксөй күрэхтэһиитэ Мастаахха буолуоҕа. Дьэ бара баһаастасарга эппиэттээр ити вопроска. Сыл ахсын урут уруккаттан Варламов күрэхтэһиитэ булааччы Мастаах улахан күрэхтэһиилэр буолар республиканскай. Мастаах дьоно бэйэлэрэ сэргэх баҕайы дьоннор кэлбит дьону үөрэ-көтө түһэрэллэр. Үөрүйэхтэр диэххэ сөп. Эрдэттэн заявка биэрэллэр, биэрбиттэрин кэтэн биһэрдэттэн бу киһи манна баран түһэр, бу киһи манна баран түһэр диэн былаанныыбыт. Ото холобура проблема суох. Ото холобура бу өлбөх пааги бәтин массыынан тиийэҕэ, онтон массыналарын ханна уурухтарын сөп. Гараж эйин бар да барда. Опсай гараж бар, улахан гаражтар мен дьоннор опсай гаражтаахтар. Гараж элбэх. Осунан тиийбит киһини хада тааны тоҥорбоккут, ачыктаппаккыт те. Үөрэ-көтө көрсөбүт. Дьэ чаҕыл ол кэнтэн дьэ былааннаргы хайдахтарый бу Ботодор оонньуулара кэлэн аһан хаалыктара, онтон халқы туох спорт мероприятиелары күүтэллэрий? Уонна бу Ботодор оонньуулара мин билэрбинэн саха эрэ ыытыллыбат, соҕуруу эмиэ ыытыллар. Кыратык кэпсээр ол Кыһын буоллаана ити Москва буоллаана Москва центр уустара сахалар туха февральга буоллаана ыыталлар ол Боотурдар оонньууларын эмиэ сахалар ыҥыраллар. То былырыын буолла хомойуох иһин буолла Дьокуускайы ылбатахтар этэ. Оттон кэлэр ылга буолан ыҥыраллара эбит оллар диэбит тиийдэхпитинэ куруук бастыыбыт. Дьокуускай сборная. Оттон Боотурдар оонньууларын кэнниттэн оттон биһи туохпут үлэбит элбэх. Улуустарга буоллана профориентационнай үлэлэри ыытабыт. Үөрэхтэр иһин туһунан кэпсиибит. Уонна оттон ол бу землячестволар, шефтаһыылар иһин үлэ элбэх. Үлэ баран иһэр. Это спорт мероприятиен тугу токкуйдуон дьааты холобур? Спорт мероприятиета буолан эти февраль, март ыйдарга буолар бу туохха Дьокуускайга Зема фест Зема фестиваль улахан улустары кардылырыгар. Ол фестивальга көрүҥнэрин буолан Өлөксөй кэпсэ. Өлөксөй кырдык кэпсэ. Кырдык хадан улахан фестивальга элбэх көрүҥнээх. То биирдин эттэххинэ то футбол бар, уоттарга оонньууллар, кыргыттар оонньуулар волейбол оонньууллар. Футболлаах оонньууллар то киберспорт диэн бар, бастаан открытиетыгар туох буолааччы, черлидинг буолааччы. Өссө настольный теннис бар, өссө туох хабылык хаамыска бар, хабылык. Өссө туохтар. Нетон халхы бу жомалар үчөйдүк үлэлээн иһинден бэйэм баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оннуттан биһиги бу ыҥырыбытын ыҥырылнаҥҥыт ыалдьыты кэлбикитигэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна рекламаны кэнниттэн биһи халхы атын дьону көрдөрүөхпүт. Ол курдук биһиги Боотурдар оонньууларын тэрээччилэрин кытта тарҕастыбыт. Билигин буланы миэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Бу соторутааҕыта Сочига эдэрдэр ортолоругар улахан фестиваль, международный фестивальга кыттан кэлбит мас тардыһыы, мас рестлингэ кэрэ аҥардар. Ол курдук оттон баскына билсиннэрэх маҕарыын саамай титуллаахтарын аан дойду призеркатын Россия чемпионкатын Манчаары оонньууларын иккис миэстэлээн Сардана Осипованы, ону тэҥинэн бу Саина Филатованы билсиннэрэх маҕарыын аан дойду кубогын 200 үрүҥ көмүс призера, Россия үрүҥ көмүс призера уонна аан дойду эдэрдэрин чемпионкатын Анна Габышеваны. Үтүө кэһэни. Үтүө кэһэни. Дьэ кыргыттар, кэсидибин саҕалык хайың, бу туох форумугар фестиваль кыттан кэлиэти Сардана маҕаста. Ити 19 Всемирный фестиваль между молодежью и студентов бу улахан туох мероприятие буолан ааста Сочига Россияҕа уже үһүстээн буолбут. Буолла я. Буолла. Дьэ хайдах фестивальга кыттан кэлиили сайына оннуттан хайдах өйдөбүллэр хааллар бу фестиваль кэнниттэн? Мас тардыһын төһө элбэх киһи көрөр эбитий, төһө элбэх киһи сэргиир эбитий? Аха, олус үчүгэй фестиваль буолан ааста. Организацията ен олус үчүгэй, размещениета ген то сайынан организатордар өттүлэринэн олус үчүгэй. Биһи асырдыттан уонтан диэ курдук күнү баһа кэлэр тохтары участниктары мастер-класс көрдөрбүппүт, үөрэппиппит масырдыыга пропагандалаабыппыт, объясняйдаабыппыт браволарын игин барытын. Оттон билин саха сиригэр ынырык өрбөх киһи, ынырык өрбөх кэрэ аҥар бу мастардыһынан дьарыктанар бу иһитини ким отбордаан дьабарда, онуттан хайдах отбору аастыгыты? Аня, пожалуйста. Бу хылы быһа биһиэхэ отбор буолбута. Бастаан анкета, ийэн толороммут регистрация аһаммыт барбыппыт. Онтон Саха сириттэн уопсайынан 800-900 заявка киирбит быһалаата. Онтон 105 эрэ киһи талыллан ыллыбыт этэ. Отон курдук. Бу иһитинэ спортсменкалар холобура кимнээх өйөөн илдьэ бардыларый? Онуттан бу антах тиэҥит куратастыйта сатан. Биһан наратах тиэн баран туох организатор эрэ курдук сылдьыбыппыт. Онно показательнай көрдөрүүлэри көрдөрбүппүт. Онно туох биһигитини Министерство молодежи, онно Министерство спорта өйөөбүтэ. Бэбит бор босхо баран кэллибит. Туох онно Ото бу холобура көрөөччүлэр бу ааһан иһэр дьоннор олороннор мас тардыһан көрөллөр туду эбэтэр осунан фестивальга хайдах аспыта сайына кыратык кэпсээр. Аха олус үчүгэй хасырда олох уонтан дьиэнэн аһаллабыт онно тоҕо саҥаартан хагалаан холобур дьоннор кэлэннэр уже потому что туох этэ киэһээтин ол отбордаабыт дьонтон күрэхтэһии буолар это биһи бэйэбит көрөммүт бу арыйца күүстээх диэммит туох биэрэбит пригласительнай биэрэбит уонна кинилэр киэһээтин күрэхтэһэллэр то мантан бриллианнары дьарыппыт ону күрэхтиһии таат аха күрэхтиһии табыт ыйааһыннарын ыыппыккыт эбэтэр баҕалаах киһи кэлэн киирсэн иһэрдэ биэс ыйааһын кыргыттарга икки уолаттарга үс ыйааһын буолан ааспыта уонна чемпионнар бриллианнарынан наараламмыттара Дьэ омуктар хайдах киирсэллэр эбит бастыгыларын мупомосколору дьоннор Сардаана. Дьэ, мин ол ол туһунан кэпсиэм. Биһи опсанан биэс ыйааһын талбыппыт. Дьахталларга сайына эппит курдук икки, уолаттарга үс ыйааһын. Ол эбэтэр туох 65-ке дылы, онно свыше 65-тин үһэ ол дьахталларга. Уолаттарга буоллаҕына 70, 90, он свыше. Онно бастакы күҥҥэ 65-ке дылы Сирияттан кэлэн бастаабыт кыыс сылдьар. Туох биһи аан бастаан туох биһи эмблемабыт бу туох маннык лепесток. Бес туох ойулаах, онно туох бес площадкалаах этибит. Онно ол площадкаларга именно талбыт ыйааһыҥҥа биһи таллар этибит. Мин площадкам команда Америка диэн этэ. Онно ол ол онно алтон бестен үһэ эрэ талабыт этэ кыргыттара. Оннук же дальше үлэлииллэр этэ атын помостар. Онно киһэ уже күрөхтиһи ыытар этибит. Онно сырая туох күнэ аҕа сыра участник кыттан хөп. Бир яһаң аҕыс киһи. Аҕыс эрэ. Онто холобур миниме кыттыхын бардапа хаалан хаалабын. Хасын күн үөр кэлэ. Хасын күн үөрдэ. Оннук хас күн ыттыгыты? Бес. Бес күн. Бес. Бес тобус толору күн дьоннор хас ыйаһан аҕыс киһи мунньуллар этэ ду, эбэтэр аҕыс киһи буолбат этэ. Хорох омуктар өйдөөбөттөр буолаах этэ ду хайдах этэ. А так ол онно же тута же набирайдааччы набирайдаабыттара Сөбөтөн кыргытта иһиттен итэ хуммагарабын билин ынырга бөх киһи көрөлөр олу ынырга бөх киһи бу мас рестлинг көрүҥүн мас тардыһыны эр дьоннор эрэ көрүннэрэ дии ханыылар олу мин бэйэм мен дии ханыыр этим ол кэнтэн бу спорт эгитер үлэм бараммын бу кэрэҥ арда киселер неме хөбөлүүн онтон хайдах бу спорт эгите кидиити онно бу спорт кэрэҥ ардага төһө бастар көрүҥ эбит дии ханыгыты Аня Мин дьарыктаммытым биир сыл буолла. Разы студенты кэлэн бараммын физкультура дьиэхим баарбата. Ол иһин туох талыахым баарбытым, ол иһин мас рестлиҥҥэ киирбитим. Аны кыргыттар дьарыктаныахтарын сөптөөхнүгүн уолаттар эрэ гена буотах. Наһаа үчүгэй мас рестлинг. Ото сайынын тохтон эппетихим баар. Аха, олус азартный, олох кууһугар киирдин даҕаны Бара туран. Бара туран, бара туран, бара туран, травма эрэ туох эрэ диэн курдук хим бир бара туран, хим бир туоххар киирэн хаалар былай, режимгэр киирэн хаалар. Хим бир дьарыктанааҕын Онто сайына хас сааскытан дьарытнааны, холуор бээн. Бээн төс гынан кэпсиэрэ булах. Спордунан. Спордунан уну тубу мастардыһын. Бэйэбин өйдөхпүтүн дьарыктанан спордунан эрдэ сүүрэр этим, сүүрэн арааппатаҕым. Ол иһин студенный кэлэн баран СВФУга мастардыһыга киирбитим эмиэ физкультура дьымаары. Онно Оннук же дьарыктанан эдьиийдэрбин батыһан диэл курдук Светлана Артахиновалаа кытта тэҥҥэ дьарыктанан кинилэр курдук буолуохпун баҕарар эбиппин диэммин хайаабытым, фанаттаабытым. Аны билин эмиэ кинилэр курдук ата күрэхтэһэ дьабын мир кубок мира Сардаана Төбөөн биир хаамыйтан элбэх киһи болҕомтотун тардар кэрэҥэр булаан бу спортка дьэ хайдах эбит бу спорт оннуттан көрөөччүлэр билин эйин холбора бу мастардаһаргыттан сибээстээн төһө билэллэр болусаҕа Антон мин бу мастер-тыһынан бэйэм иккис конкретно иккис сылбын дьарыктана сылдьабын. Олох мастер-дыһыны таптаан кэбистим диэн буолар. Онно туох олох үчүгдүк дьарыктаныахха наада. Күнэ дьарыктаныахха наада. Онно бу билин эн курдук эппит курдуккун таһырдьа уулуссаҕа эн дьоннор миин көрөн билэллэр да аха көрөн билэллэр хайыыллар уже миэхэ собственный мана болельщиктаахпын иннин курдук миин өйүүр дьоннор бааллар Неттон билигин сылбыт сорубукка хайдах турарый бу олоххутун холобура бу спортка мастардыһыга аныыбыт диэн жаат Анна. Дьэ, ыарахан вопрос. Аны пока билбэтим дьэ. Туох тэнэтэр кыам хуох тиинна. Ата сайына бээн ити вопроска эппэттиэххин сөп тахылыр. Тон ылын налан баран кэспэх буолаан дии. Маастарбын толорон бараммын чэ билбэтим ол кэнниттэн. Главное маастарбын толорохпун наада аныгыскы манчаарыны күүтэбин. Нана. Атын мин бу спорка уже бэбин буллум диэн курдук. Мин ол иннинэ эмиэ сүүрүүнэн дьарыктанар этим. Онно көҥүл тустуунан дьарыктанар этим. Красноярскайга хэттэ үйэ быһа аннараатах кэргэммиттэн туох баран наһаанук барбатам туох Сборна хадьыбытым. Сбордана хадьыбытым. А так бу билигин масырдыһыны олох олус сөбүлээтим. Онно дьэ бу мин спортум диэн болор. Оттон бу кыз оҕо хас саатын эрчиллэр үчүгэй бу мастардыһыга? Сардана баа ханаа. Атын мин мин ханаабар хастан баҕар кириэххэ сөп ол спортка именно мастардыһыга. А так, конечно, любой спортга лучше со школы заниматься. Тасайына баа ханаа. Атын эмиэ онну курдук, эм бир общий физический подготовканы аһахха наада. Онтон чэ эккин чэ тутан юу курдук хайаан бараҥын. Уон аҕыстын студенна киирэн баран дьарыктанарын ордук. Хим бир көрүҥ оскуола оҕолоругар күрэхтэһии да суох кыргыттарга. Ото билигин ынырык элбэх киһи биһи биэрэбитин көрө олорор, ынырык элбэх спордунан эрчиллэр. Ото бу физикатын хада турорааты оннуттан становой тяган президент төһө болар эне билигин? Приседым примерно мене 110 им болаччы. Ага. То становой тяга. Онтукам тоҕуһуон сүүс им курдук. Ага. Оны бу мас тардыһынан эрчиллибитин эйиэхэ тугу берде олоххор? Тугу бере ханжарыам? Мас тардыһым миэхэ элбэх доҕоттору биэрдэ диэхпин баҕарабын. Онно үчүгэй баа тренердаахпыт Захарова Яна Юрьевна. Кини мен постоянно биһитин өйүүр игин күрэхтэһии артахпытынан игин. Онно Оттон сайыны бээн төһө ыраханы төһө ырахан тимирден үллигин? Секрет буолбатах буолаата. То хим бир паравтёрдар курдук чарктынабыт. Приседем эттэхэ 130 буолар. Становайым эмиэ оннук курдук буолар. Спорт мастардыһы тугу биэрдэ кыччакка тулууру, характеры, сыалы ситиһиини диэн курдук буолар. Элбэх доҕоттору Яна Юрьевна эмиэ иккис ийэм курдук олох туох баар вопростарбын барытын киниэхэттэн ыйытан, киниттэн сүбэлэһэн диэн курдук эдьиийдэрим кэриэтэ дьоннору күрэхтээтэ. Сардан түбээн становой нунатугун секрет буолбатах булаана. Становойым конкретно на раз оҥоро иликпин, а так 105-ни үстү тардабын. Ол становой блок тяга диэн эмиэ ол самый туһалаах мастардыһыктарга диэн бар. Ол ону икки сүүһү хайыбын. Икки сүүһү хайыбын, онно өссө диэн удержание диэн бар. Мин тренерым Гладков Анатолий, эмиэ туох спорт мастера ити көрүҥҥэ. Онно нар туох оҥотторор удержание диэн блокка. Ол блок буллаҕына 220 тардан баран уже удержаниелыыбын. Кыргыттар оттон миэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махталбытын тириэрдэбит спортклуб бери бу салаачыларын ааттарыттан уонна бу тэрийэр ыытар дьоннор ааттарыттан. Оннуттан күндү көрөөччүлэр аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри чэгиэн чэбдик сылдьан доруобай буолун.